Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafikaso nthawi ino imene timakhala tikukambirana zinthu zochokera buku lopatulika zimene zili zofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikupempheni kuti mukhale pafupi pamene tikuyamba program imene panofika pamapeto, komanso mutha kukhala ndi cholembera chanu komanso polemba kuti zina zimene tizikambirana pano mavesi muzitha walemba kuti pa nthawi inanso muzitha kumaonamonso kuti zimene tikukamba pano zilidi choncho. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Mvinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Monga mwa nthawi zonse timanena kuti pa programu imene mukuzapeza pa tsamba lathu la YouTube mukuyang'ana Lilongwe School Biblical Studies, mudzatopeza phunziro limene komanso maphunziro ena, komanso mukuzobwera pa website yathu www.lsobs.com. mudzatopeza pamene mudzatopeza mwayo download ka application kathu kamene kadza kuthandizeni kuti mupeza phunziro limene komanso maphunziro ena osiyanasiyana kuti mudzathe kupitiriza kuthandizika moyo wanu wauzimu. Komanso timanena kuti mwina mukuzokhala ndi phunziro limene mungafunire zathu kukambirana pa tsiku lina, pamapeto timapereka nambala, kugwiritsani ntchito nambala imeneyo imene mudzathe kutipeza kutifunsa phunziro limene tiuza za phunziro limene mungakonde kuti zathe kuthandizananso pa programu imeneyi. M'bale wanga Malunje, tikulandireni. Zikomo kwambiri. Pa phunziro lathu la tsiku la lero makamaka tifuna kukambapo pa phunziro limene nthawi zina timazoonanso kufunikira kwake kwa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chabwino. Mwachitsanzo boma limakhala likulengeza kuti pali kufunika kuti aliyense alembetse kuti akathe kuvota nawo pa zisankho zimene zobwera tsogolozi. Komanso zaka zambuyomu komanso akhala kulengeza ndithu kunena kuti chinthu chofunika kuti aliyense akhale ndi chiphatso cha unzika. Kuti pazayo nzika zitionetsa kuti inu ndinu akulidi kuno, ndinu akumalawi kuno, pasakale zongolowerana ngati anthu. Zoona. Ndipo anthu ambiri tinaona ndithu anayesetsa kuti athe olembetsa, komanso anthu ambiri pa zisankho alembetsa kuti akathe kuponya nawo voti. Zimene zili zinthu zosangalatsa komanso zili zinthu zofunikira kwambiri. Koma tsiku la lero sirufuna kukamba za mavoti, sirufuna kukamba za unzika, kapena mtukula makhomo. Koma tufuna tikambeza kufunika kolembetsa dzina lako kumwamba. Chabwino. Izi zabwera ife anthu tazira mafunso kuti kodi kulidi zolembetsadi mayina athu kumwamba? Zikomo kwambiri. Mwanenadi zoona kuti mu dziko lathu lapasi takhala tumalembetsa mayina athu mu zinthu zosiyanasiyana. Nthawi zina anthu amapezeka kuti mwina analembetsa dzina lonena kuti adzagule nawo fertilizer otsika mtengo, dzafika nthawi yoti nthawi yayandikira obwetsa mayina amene agule fertilizer peza tolako mulibe. Ndiye umanena kuti ndiye kuti kumwamba komwe anthu amaganiza zimenezo kuti lagadela so apa ndiye kumwamba ndiye kuti ndiyelika sowaso amagula choncho. Mafunsa kuti kodi kumwamba kuliso zolembana mayina. Nthawi imene Yesu anali pa dziko lapansi pano adatuma ophunzira ake kuti apite kukalalikira uthenga wabwino. Adawapatsanso mphamvu zapadera zoti kumene azipita kukalalikirako azikakwanitsa kugonjetsa ziwanda. Ndiye tsiku limeneli atawatuma adapita ophunzira kukalalikira. Kani imene imapezeka pa Luka mutu 10 kuyambira verse 17 mpaka verse 20. Ophunzira adapita kukalalikira. Chiwanda akachilamula mu dzina la Yesu, chiwanda chimagonja. Ndiye ntchito yonse inawayendera bwino. Pamene amabwerako kudzapereka ripoti kwa Ambuye, odabwera lukondwa. Ambuye zina luko sindizo. Ntchito yokoma ko basi. Ziwanda tikungozilamula mu dzina lanuli, mchete wanji. Ndiye Yesu adati ndizoonadi kuti ntchito yayenda bwino. Koma mudziwe chimene chapangitsa kuti ntchito iyende bwino. Nachita kupemphererani kwa Atate wanga. Chifukwa Satana anang'ani pa kumwamba amataka kupeteni. Koma chifukwa chokupemphererani zapangitsa kuti asachite kalikonse pakati panu.
nchifukwa chake ntchito uko yayenda bwino. Koma tsopano chokondweretsa kwa inu si kuti ziwanda zimakugonjerani, koma chokondweretsa kwa inu chifukwa choti mayina anu alembedwa kumwamba. Adalankhulapo mamene wa Yesu pa Luka chapter 10 kuyambira verse 17 mpaka na verse 20. Pamene pa Yesu adaulula kuti kumwambaku kuli njira ndondomeko yolemba na mayina. Osatafereleza ayi. Koma akutilemba mayina ndi cholinga chofuna kuti pa tsiku lomaliza adzagwiritse ntchito pofuna kupeza udziwa anthu amene ayenera kulowa ku moyo wosatha. Choncho pa buku limeneli limatipatsa chithunzithunzi chosonyeza ndithu kuti kuli zolembana kumeneko. Tikabweranso pa Chivumbulutso chapter 20 mu verse yake ya 15. Pa Chivumbulutso mutu 20 verse yake ya 15 pali maonena kuti pa verse 15 akunena kuti ndipo ngati munthu sanapezedwa olembedwa m'buku la moyo anaponyedwa m'nyanja ya moto. Zikomo kwambiri. Pamene paso ndipeya pamene buku lathu lopatulika Baibulo likuonetsa monga momwe Yesu analankhulira pa buku limene la Luka chapter 10 verse 17 kunena kuti mayina anu alembedwa kumwamba. Ndiyenso Yohane polemba buku la Chivumbulutso akuwuzidwa kuti pali anthu amene dzina lawo silinalembedwe m'buku la moyo, amenewa chawo padzakhala palibe pa tsiku la chiweruzo. Choncho Baibulo lathu lulitsimikizira zimenezo. N'chifukwa chake pa Filipi chapter 3 verse 20 amanena kuti ufulu wathu uli kumwamba. Ndipo nena kuti ufulu wathu uli kumwamba, ndiye kuti ufulu weniweni uli wa iwo amene dzina lawo lalembedwa. Ndiye chifukwa chake atchedwa kuti ndi nzika zakumwamba. Choncho mukafunsa kuti kodi ndizoona kuti kumwambanso kuli zolembana, tikatengera buku lathu lopatulika Baibulo zolembana zilipo. Pa Hebrew chapter 12 verse 23 anatsimikizanso kuti mpingo umene mwini wake ndi Yesu, mpingo wa obadwa woyamba akuti unalembedwanso kumwamba. Ndiye kuti mpingo unalembedwa kumwamba. Ndiye upezekanso kuti munthu amene ali mu mpingo umenewo afunika dzina lake lalembedwanso kuti kumwamba. Ziko zokhala zovuta kuti mpingo kulibe, koma tsono iweyo ulembekezero sizingakhale zotheka zimenezo. Choncho mukanena kuti kodi kumwamba kuli zolembana, tikatengera buku lopatulika Baibulo zolembana zilipo. Ndiye titsindike ndithu kuti zolembana mayina kumwamba zilipo ndithu. Taona pa buku limene. Nthawi zina pamene mafotokoza mwene chitsanzo cha anthu mwina panga za mtukula pa khomo, pamakhala ndondomeko imene amatsatira kuti munthu ukalembedwe dzina lako. Samangolembapo yesa kuti basi patabwino zalemba katamaliro, pamakhala dongosolo loti ayinotsatira. Baibulo palinso dongosolo limene munthu ungatsatire kuti ulembetse dzina lako kumwamba kumeneku, ungalembetse kapena bwanji. Zikomo kwambiri. Kungokhala munthu wabwino chabe posatsata ndondomeko imene anzathu akumwamba kapena kuti Mulungu adayika dzina lako silingalembedwe. Timawerenga buku la Machitidwe chapter 10, Machitidwe chapter 11, pali za munthu wina dzina lake Kornelio. Munthu ameneyi adali mmodzi mwa otsogolera asilikali okwana 100 ndipo amatchedwa kuti Kentulio. Koma munthu ameneyi Baibulo limanena kuti anali munthu wabwino, chifukwa ku dziko lapansi limamuyamikira kumbali za chifundo. Koma tsopano ngakhale zimene zamachita kunali kuti dzina lake m'buku la moyo silingapezeke. Koma tsopano ndondomeko imene yayikidwa yoti munthu alembetsere dzina lake m'buku la moyo, tikamawerenga m'buku la Yohane chapter 3 verse 1 kulekeza verse 5 pali maonena kuti koma panali munthu wa Farisi dzina lake Nikodemo, mkulu wa Ayuda. Iyeyu anadza kwa Yesu usiku nati kwa iye, Labi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi ochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muchita ngati Mulungu sakhala naye. Yesu anayankha nati kwa iye, Indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Nikodimo ananena kwa iye, munthu akhoza bwanji kubadwa atakalamba? Kodi akhoza kulowanso mimba ya amache ndi kubadwa? Yesu anayankha, Indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu.
Yesu akulankhula ndi mkulu wa Ayuda dzina lake Nikodemo. Munthu amene anali mu chipembedzo cha Ayuda, analinso mgulu loyendetsano chipembedzo amachedwa kuti Mfarisi. Ngakhale ku chipembedzo chawo adanena kuti munthu asadzavomereze kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Komabe malinga ndi zimene Nikodimo amaona za Yesu amatsimikiza kuti ngakhale kuti tidamanga fundo ija, komabe mkuluyo ndochokera kwa Mulungu amene. Ndiye adabwera kwa Yesu ndiye adati mphunzitsi, ine ndabwera kutsimikizira nawo kuti ndinochokera kwa Mulungu. Ndiye Yesu adati ndizoonadi zimene unenazo. Koma choti udziwe kungondivomereze kuti ndinochokera kwa Mulungu sindiri wafikira kulowa ufumu wa Mulungu. Ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Ndiye Nikodimo adati kubadwa kwatsopano nkurani? Ngati ine wamkulu ndingakalowenso mimba ya amayi ndikubadwanso? Ndiye Yesu anamutanthauzira kuti ngati subadwa mwa madzi ndi mzimu ndiye kuti ufumu wa Mulungu sungalowe. Ndiye kuti njira yolembetsera dzina lako m'buku la moyo ndiye kuti ndi kubadwanso kapena kuti kubatizidwa. Ubatizidwa kuja kumene Baibulo limatchula tukamba za kumizidwa. Ngati mmene Yesu anachitira chitsanzo pa Mateyu chapter 3 kuyambira verse la 13, adapereka chitsanzo cha kubatizidwa. Choncho ubatizo ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti munthu akwaniritse kuti dzina lake alembetse m'buku la moyo. Chifukwa chani pa ubatizo munthu ali ofunikira kuti abatizidwe? Pa Machitidwe chapter 2 verse yake 47 kuyambira verse 38 amanena kuti munthu akamabatizidwa ndiye kuti machimo ake amakhululukidwa. Mofanananso pa Machitidwe chapter 22 verse yake 16 Paulo anabatizidwa kuti machimo ake akhululukidwe. Pa Marko chapter 16 verse 16 amati amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Ndiye kuti kubatizidwa ngati kumapulumutsa, kubatizidwa kumakhululukitsa munthu machimo, kubatizidwa munthu amalowa mpangano la Mulungu, kubatizidwa ndi kugonjera ulamuliro. Chifukwa paja pa Mateyu 28 verse yake 19 amati anthu abatizidwe mu dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Kutanthauza kubatizidwa ndi kugonjera ulamuliro umenewo. Ngati munthu akana kubatizidwa ndiye wakana kugonjera ulamuliro umenewo. Ngati munthu sabatizidwa machimo ake sakhululukidwa. Ngati munthu sabatizidwa sangapulumutsidwe. Ngati munthu sabatizidwa ndiye kuti sangalembetse dzina lake m'buku la moyo. Choncho kungokhala munthu obwino chabe osasata ndondomeko yakumva mawu, kukhulupirira mawuwo, kulapa machimo, kuvomereza kuti Yesu ndi Ambuye ndi kubatizidwa. Ngati munthu sangatero dzina lake silingapezeke m'buku la moyo. Ndithude iyayi chifukwa mama pa nayi ndi chidwi pamene makamba za ubatizo taona ndithu kunena kuti ubatizo umene umapulumutsa munthu. Pa Marko chapter 16 verse 15 verse mpaka na 16 komanso timaona pa 1 Petro chapter 3 verse 21 kuti ubatizo umene umatipulumutsa ife tsopano. Zimene zikutipatsa ndithu chithunzi chonena kuti zimenenso Yesu anayankhula pa Yohane chapter 3 paja timene ngapaja kuti kubadwanso kwatsopano kumakhudza madzi komanso mzimu umene madzi amene tukamba za ubatizo. So pamene munthu wapanga zimenezo zikutionetsa ndithu kuti dzina lake limalembedwa ku buku la chani tsopano la moyo kuyembekezera tsiku la chiweruzo zimene timaziona pa buku la Chivumbulutso chapter 20 verse 15 kuti zisakanchirikire pamene ati amene mulibe dzina lake akaponyedwa kunja iti sakakhala nawo ndi mwayi olowa nawo ku moyo wosatha. Nthawi zina munthu akozomanena kuti ine zimene afotokozazo ndatani kale ndapanga kale. Ndiye kuti mutsimikizo kuti munthu angopanga zimenezozo basi amakhala walembetsa dzina lake. Ndifunsafunso lifa chino kuti mwina nthawi zina munthu akozonkha kuti zimenezo ndapanga kale ndi basi ndalembetsa kale ndiye kuti sindingachotsedwenso kapena dzina langa m'buku la moyo. Ziko zotheka munthu apanga zimenezi koma mwina kuchotsedwa dzina lake m'buku la moyo kapena akangolembetsa zimakhoti zatha basi zatha. Zikomo kwambiri. Funso limene limwe ndikumbutsa nthawi inake kuti zomwe timakamba kuti munthu walembetsa dzina lako ku dziko lapansi pamawa pake ufuna upeze zotsatira za dzina limene iwe udalembetsa ndiye zikuzidwa kuti koma kompyuta limene yachotsa mayina ena. Ndiye izi ndizokhudza ku dziko lathu lapansi. Koma tsopano tifuna kudziwa kuti kumwambako ziko zotheka munthu kuti udalembetsa dzina lako tsono pambuyo pake dzina lija ndikuchotsedwa. Funso labwino kwambiri. Tikawerenga buku la Exodo chapter 32, buku limene la Exodo chapter 32 tiwerenga ku verse yake ya 32 ndi verse
3. Exodo chapter 32 verse 32. Koma tsopano kapena mudzakhululukira kuchimwa kwawo. Koma ngati mukana mundifafanizetu kundichotsa m'buku lanu limene munalemba. Verse 3. Ndipo Yehova anati kwa Mose, iye amene wandichimwira ndifafaniza yemweyo kumchotsa m'buku langa. Kunachitika kuti ana Israeli pamene amakhala, pamene Mose anachoka pakati pawo pita ku phiri kukalemba buku la chilamulo. Chifukwa choti kuja anatengako nthawi yosabwera. Ana Israeli adakakamiza Aaroni kuti awapangire fano la mwana wa ng'ombe kuti iwo amupembedze. Ndipo Aaroni anagonjera zimenezo nikuchita china chilichonse mpaka na anadzutsa fano la mwana wa ng'ombe. Ana Israeli adalambira fano limeneli. Ndiye kuti Mose ali ku phiri. Ndiye tsopano Yehova anati, Mose, anthu aja unawatsogolera kuchoka ku Igupto amene ajato adzipsa alambira fano. Ndiye tsika ukafike pakati pawo. Ndiye Mose atabwera adadzapeza kuti anthu adzipsa alambira fano la mwana wa ng'ombe. Ndiye Mose adali ndi nthawi yofuna kuti ayese kumpembedza Mulungu, kuwapembedzera Israeli kuti ngati nkotheka awakhululukire. Ndiye Mose adapempha kuti ngati nkutheka Atate muwakhululukire tchimo lawo, koma ngati simungakhululukire ndiye kuti dzina langa mulichotse m'buku la moyo. Ndiye tsopano Yehova adati zochotsana zilipo, koma ndondomeko yochotsedwa timachotsa amene walakwayo osati munthu wina. Choncho pa buku limeneli lutipatsa chithunzithunzi chosonyeza kuti nzotheka munthu kulembetsa dzina lake m'buku la moyo kenaka kuchotsedwa. Malinga ndi zotsatira zimene wachita patsogolo dzinalo utalembetsa. Tikamawerenga m'buku la Chivumbulutso chapter 3, buku limeneli la Chivumbulutso mutu 3 litipatsa chithunzithunzi makamakaso zoonjezera pa fundo imeneyi. Chivumbulutso 3 mu verse yake ya 15. Pa verse 15 akulankhula motere. Ndidziwa ntchito zako kuti suli ozizira kapena otentha. Mwenzi utakhala ozizira kapena otentha. 16. Kotero popeza uli ofunda osati otentha kapena ozizira ndidzakulavula mkamwa mwanga. Yesu amakamba za umodzi mwa mipingo imene inali ku Asia, mwa mipingo 7 imene inapezeka ku Asia. Panali mpingo wina umene sunali okhazikika pa choonadi, umagwedera. Umaoneka ngati kuti ukhoza kuchita choonadi kena ukhala ngati ufunukana umachitika motero. Ndiye tsopano Yesu amadziwa kuti mpingo sufunika ukhale wotero, unafunika mpingo ukhale wokhazikika pa choonadi. Ndiye Yesu amanena kuti ndakupeza vuto mpingo iwe chifukwa suli wotentha komanso suli wozizira koma uli ofunda, umene sufikira pa chimene ine ndimafuna. Ndiye ngati sukonza ndidzakulavula mkamwa mwanga. Ndiye kuti ponena kuti ndidzakulavula mkamwa mwanga afuna kutanthauza kuti mpingo umenewo unali umodzi umene unalembedwa m'buku la moyo. Ndiye tsono Yesu anena kuti ndikhoza kuchotsa mpingo umenewo. Choncho zili kothekera ndithu kuti mpingo ukhoza kuchotsedwa m'buku la moyo kapenanso munthu payekha akhoza kuchotsedwa m'buku la moyo. Tikabwera pa verse yake ya 5 kubwalira mbuyo pang'ono pa verse yake ya 5 chapter 3 imene chapter 3 verse yake ya 5 Chivumbulutso 3 verse yake 5. Iye amene alakika adzamveka motero zovala zoyera, ndipo sindidzafafaniza ndithu dzina lake m'buku la moyo, ndipo ndidzamvomereza dzina lake pamaso pa Atate wanga ndi pamaso pa angelo ache. Afuna kutsimikiza ndithu kuti kwa iye amene atsate choonadi Mulungu sadzafafaniza dzina lake. Koma amene amafafanizidwa dzina lake ndi munthu yekhayo amene wachoka pa choonadi ili ni poyamba
adachitsatira choonadi. Choncho mukafunsa kuti kodi nzotheka munthu kuti analembetsa dzina lake m'buku la moyo patsogolo pa nthawi, kodi likhoza kufufutidwa dzinalo potengera m'buku lathu lopatulika Baibulo? Zimenezo ndi zotheka ndithu. Mene mwayankhiramo, mene mafotokozamo, ndadzakumbukira buku la Agalatiya. Chabwino. Ndifuna ndililenge buku la Agalatiya chapter 5 verse ya 19 mpaka verse ya 21. Chabwino. Ananena kuti ndipo ntchito zathupi zionekera ndi zodama, chodetsa, kukhumba zonyasa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zoterana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera, mchezo ndi zina zotere, zimene ndikuchenjezani nazo, monga ndachita kuti iwo akuchita zotere sadzalowa ufumu wa Mulungu. Buku limene la Agalatiya Paulo akulembera anthu amene anali oti sanali Akhristu, kena kwakhala Akhristu. Ndi Paulo akulembera kunena kuti zone kuti pakati panu upatu panakali vuto ndithu. Ndakutchula machimo onsewa, ndatachula machimo onsewa pero wanena kuti koma anthu ochita zimenezi sakalowa mfumu wa chani? Ufumu wa Mulungu. Ndati pamene akulembera izi sura akulembera anthu oti ali kunja ku ufumu wa Mulungu. Analowa mu mpingo, ndi zonotena akupita be kukhalidwe lawo lakale. Ndakuloti ngati anthu opezeka bachita izi mufumu wa Mulungu sakatani tsopano sakapezeka. Zimenezo kuti tanthauzira ndi tunena kuti zotheka munthu akhozopanga chiganizo cholembetsa dzina lake mu ufumu wa Mulungu. Koma ngati akukabwereranso ku zintchito zolakwika akuti ufumu wa Mulungu sakalowa ndithu. Amafufuta. Sikuti akangolemba zalembeka basi kuti mpaka kalekale. So zidalira kuti pokhapo kukhazikikebe ukhala okhulupirika mpaka na imfa yako. Utalembetsa dzina lako pobatizidwa, utalapa machimo ako, utamva uthenga wabwino, ukhale wokhazikika pa choonadi mpaka na imfa yako. Pa Chivumbulutso chapter 2 verse yake 10 atsimikiza zimenezo kuti khala wokhulupirika kufikira imfa yako. Tsopano pamene tikuona ndithu kuti zotheka munthu, taona kuti kumwamba amalemba mayina, taona kuti ungalembetse morani, komanso taona kuti zotheka kuti munthu akhozofufura dzina lako utalembetsa kale. Tsopano nthawi zina munthu amafunsa kuti inetu zone kuti langa sindinalembetse, kapena langa ndinalembetsa anafufura malingana ndi machimo atchula pawo. Munthu akhozolembetsanso bwanji? Akhozolembetsa liti? Chifukwa mwina ena akhozokhala ndi maganizo oti mwina to zinadutsa. Monga bere timaonera zatukula wakomo zimadutsa, mafori zimadutsa. Ndi munthu akhozomata mwina amalembetsa wiki yatha. Munthu akhoza kulembetsa liti dzina lake mu buku limene la moyo? Zikomo kwambiri. Kuchokera pa tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu pa Machitidwe chapter 2, pamene Baibulo limati otembenuka mtima woyamba mu Chipangano chatsopano, otembenuka mtima woyamba. Anthu pamenepa anamva mawu, anakhulupirira, analapa, anabatizidwa kukhala mu mpingo wa Ambuye. Kuchokera pa nthawi imeneyi kufikira tsiku lomaliza la kubwera kwa Khristu, mpata onsewu waperekedwa ndithu kwa anthu kuti akhoza kulembetsa. Mulungu amalemba mayina wa anthu tsiku ndi tsiku, bola ngati anthuwo achita zimene Mulungu akulamula. Pa Machitidwe chapter 2 mu verse yake ya 47. Mbuku ili la Machitidwe chapter 2 verse yake ya 47 akuti nalemekeza Mulungu ndi kukhala nacho chisomo ndi anthu onse, ndipo Ambuye anaonjezera tsiku ndi tsiku amene akuti apulumutsidwe. Choncho tsiku lina lililonse kuchokera pa tsiku la Pentekoste pa Machitidwe chapter 2 kufikira tsiku limene Yesu adzabwera, mpata onsewu uli m'manja mwa anthu kuti achitepo kanthu. Choncho lero anthu akhoza kulembetsa dzina lawo. Bola anthu adziwe kuti timalembetsa bwanji. Koma mpata ulipo okwanira kuti anthu atani alembetse ndithu. Nchifukwa mtumwi Petro adapereka uthenga onena kuti momwe mokondedwa popeza tuyembekezera kuti kudzakhala chilango, pangofunika anthu achite changu. Chifukwa ngati anthu achedwe, Khristu akhoza kubwera, kapenapo yayi munthu akhoza kumwalira. Chifukwa pofunika kuti munthu angalembetse pokhapokha ali ndi moyo. Munthu amene wamwalira sangalembetse, chifukwa nthawi yoti akhoza kulembetsa imakhala kwa iye palibe. Pa Hebrew chapter 9 verse 27 atsimikiza kwathunthu kuti kwayikika kwa anthu kufa kamodzi, ndipo pambuyo pake akafa ayembekezera chiweruzo. Kusonyeza kuti ngati munthu wamwalira
koma ngati sunalembetse dzina lako m'buku la moyo ndiye mwayi olembetsa palibe. Zotsatira ndi zija zalembedwa pa Chivumbulutso 20 verse yake 15 kuti pamene adzawerenga mayina a anthu amene ayenera kulowa ku moyo osatha ndiye kuti iwe udzapeza kuti dzina lako m'buku la moyo mulibe, ndiye kuti malo mopita ku moyo osatha udzapita ku imfa yachiwiri kapena kuti ku ng'anjo ya moto. Choncho tsiku lina lililonse limene munthu ali ndi moyo ayenera ndithu kuti atani alembetse. Tikamawerenga pa Hebrew chapter 3 mu verse yake ya 13. Pa Hebrew chapter 3 verse yake ya 13 pali maonena kuti komatu dandauliranani nokha tsiku ndi tsiku pamene patchedwa lero kuti angawumitsidwe wina wa inu ndi chenjerero la uchimo. Ndiye kuti anena ndithu kuti pamene tili ndi moyo komanso amene tikudziwa choonadi tiyese kuwadandaulira anzathu kapena tidandaulirani pamene patchedwa lero kuti anthu achite alembetse dzina lawo m'buku la moyo. Choncho pafunso lanu lonena kuti ndi liti kapena kuti odatseka makamaka ngati munthu ali pamene dzina lake sanalembedwe yankho lonena kuti sikunatsekedwa ayi. Tsiku lina lililonse limene kwacha munthu ayenera kulembetsa dzina lake m'buku la moyo. Tisayiwale kuti ndi tsiku lililonse limene munthu amalembetsa, komanso munatiphunzitsa pa Yohane chapter 3 pajawa tikupeza kuti amalembetsa munthu pamene wabadwanso mwatsopano. Kubadwa mwatsopano ndi kuti amene abarizike. Ubatizo ndi mmene mapulumutsa tikaona pa Marko chapter 16 verse 15-16 komanso 1 Peter chapter 3 verse 21 akutitsimikizira kuti ubatizo ndi mmene matani umapulumutsa. Ndinanda zoti munthu kuti alembetse dzina lake amafuna kuti abarizike. So itopita kwa DC, so ipita kwa mfumu wa dera lanu kapena mlangizi wa dera lanu kuti andabwera zalembetsa zakumwamba. Ajasalemba zakumwamba. Koma munthu kuti alembetse zakumwamba ndi Ambuye amene amawonjezera tsiku ndi tsiku na mabuku la Machitidwe chapter 2 verse 47. Tsiku ndi tsiku limene Ambuye amarani amawonjezera. Ndero munthu akafunsa kuti kodi ukozolembetsa liti lero ukozolembetsa pamene mwamva mawu umalembetsa bwanji ubarizike powonjezereka ku mpingo umene Yesu anakhazika mabuku la Mateyu chapter 16 verse 18 komanso Machitidwe chapter 2 umene mpingo Jonathan unayamba. Ndero tupeza kuti munthu akachita zimenezo dzina lake limalembedwa m'buku la moyo. Ndipake timatiti kaona pa buku la 2 Korinto chapter yake ya 5 tanendolengedi 2 Korinto chapter 5 verse yake ya 10 ndi 11. Pa verse 10 akunena kuti pakuti ife tonse tiyenera kuonetsedwa pa mpando wa kuweruza wa Khristu kuti yense alandire zochita nthupi monga momwe anachita kapena chabwino kapena choyipa. Verse 11. Podziwa tsono kuopsa kwa Ambuye tikopa anthu. Mawu amene ndimafuna amene Paulo kuti podziwa kuopsa kwa Ambuye tikopa anthu. Kukopa anthu kurani sikuwauza zolakwika koma uza zolondola kuti ngati simulembetsa dzina Ambuye ngopsa fo poweruza dzina lanu m'buku la moyo simungatani silikapezeka. Ndiri chimene chikachitika njani ngati buku lako dzina silikapezeka ndi kumazuzo osatha. So tikaona ndithu kuti tsiku lolembetsa labwino ndi lero. Yakobo anafotokoza pamene ndi moyo. Yakobo anafotokoza sudziwa za mawu chichitika ndi chani. Moyo wathu uli ngati utsete umene umaoneka kena komarani umakanganuka umasowa wapita kapena ngati mame amene amapezeka m'maboka dzuwa likakwera amathawa. So moyo wathu sotedza kuganizira morero. Koma chachikulu chimene anthu alero mvetsetsa njono kuti kakamba zakulembetsa m'buku la moyo mwina anthu akozomona ngati kuti kumwamba kuli dzimabuku kwambiri dzimahadikava Mulungu amavundukula kudinda tsekula pechi kuti anagwiritsa ntchito mawu yawo potengera mmene ife tingazimvetsere. Koma nkhani yayikulu ndi kuti Mulungu amadziwa anthu ake. Ndeti kana kuti munthu ulembetse dzina lake m'buku la moyo sizotanthauza kuti Mulungu ali m'mabuku ali m'mapepa ali nchi stores library muli m'mabuku dzina lake akulemba kuwafufuta ukatere. Koma anthu ake Mulungu amadziwa. Anthu amene anachita chifuniro cha Mulungu amawadziwa. Mulungu akakudziwa kuti ndiwe wake amakhala ngati walembetsa dzina m'buku lake la moyo. Ndithudi. Iyayi tikupe lovera apanga chiganizo kuti alembetse. Ena analembetsa mayina awo anafufutika, ena sanalembetse osati anafufutika koma anafufura. Ena sanalembetse ndi komwe nditaona kuti kunjira yake olembetsedwa ndikubatizika kuonjezereka ku mpingo umene Yesu anakhazika. Amene tidalembetsa sitinatayike Baibulo linena kuti tikhale ndithu chilili chifukwa tikapanda kudziyang'anira tikhoza kugwa dzina likhoza kuchotsedwa.
Mchifake pa Chivumbulutso chapter 2 verse 10 amene tikhala okhulupirika mpaka chani? mpaka moyo wathu wonse ya mpaka na dzina ifa lathu likhale pamenepo basi. ndithudi ya. Nthawi zina ndimafananiza ndi pamene nthawi yathu yafika mapeto mufananiza ndi munthu ukamalembetsa mwana wako ku sukulu. Ukangolembetsa tsiku loyamba umalembetsa koma amayembekezera kuti udzala ndire malizatsi pa mapeto dzipita ku sukulu. Usati ungolembetsa nkhola nyuma ine ndilowa sukulu iyo. Ayi. Iyayi tiyamikire kwambiri fa chokhala nafe pa tsiku limeneli. Pa tsiku lalero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso nali ndi m'bale wanga pano. Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita na ine. Naita na ine tapumulire kuno. Mwana we tapumulire kuno. Iweyo tsamira mutu mwanawe.